Массане де дика хилда. Хьал со ювций, хьалар да. Хьажал, ер бесхозно лелараш. ДӀахьажал. Масса моттиг дӀакъайлай. Хьал. Цхьа цискаш сона гӀус хьадоаладой? Юхе укх гуна мел дараш хьадоаладу. Хьал. Хьажал. Жигар хьо. Ел, сволочь такая. Хьаелла-кх из. ӀотӀайитта, ӀотӀайитта, Ӏуйрге хьо. Хьажал. Ай. Ай, ай, ай. Хьал. Хьо мича вола арадаьннад, хьал. Хьажал. Зангуч! Хьакху ма ала аз, а что с хьона годик? Тута! Ой, дел. Эти мои сладкие. Давай, бык. Давай, давай, куйгис. Давай. Ходи, да, да. Ходи, да. Кулгаш тӀехьа дайнай. Аз догӀа Ӏокхайти. ДӀачугӀа мара езаргйоацаш, меца хургйоацаш ераш. Дед Мороз, хьо раьза вий дунен? Дед Мороз ший нускалца цхьана дӀачувенна. Цига. Петёк. Петя вахьвенна. Фу яха? Фу яха? Зангуча сонгист ма гӀалил. Фу яха? Раьза волаш хӀама дий укхаза? Е раьза воацаш хӀама дий укхаза? Хьал аз хьона дӀа тӀехьашка хьа нускалца хьа оттадаьд. Ӏаменат, хьо лийча дийчав. Хьо лувчаваьв аз тахан. Сенна детт хьо царех? Фу даьд хьона цар? Дала лакхала хьога хӀама ма яхац цар. Дехьа яле, сехьа яле йиш яц. Укхунгахьара. Из а укхун тӀехьашка латта нускал доацар, кхо цхьа саг. Ва Даьла. Ма яр да бабишки кхой. Хьал тӀехьа йодар. Е ди йоахар Ӏуйрг. Цхьа мо нус хулий, саг йоалача. ЦӀендаьга массахана мотт бетташ. Вот иштта яр. Хоза массанена дукха везаш, хоза лелаш вола Дед Мороз. Дачу ер даьд сона, укхо вож даьд сона яхаш. Мотт бетташ, массанена духьал ваьккхав. Ший сий доацаш, нахаца цхьана цхьаккха тайпара. ДӀабувца мотт боацаш, мо бабишки. ХӀаа. Ер согӀа даже лата гӀерташ хиннав, хӀу кхер. Аз чоахавича йоагӀа лата хьаьстача дов дӀадоал тха шинне. Дед Мороз, хьа вуннене хьавел. Оцу доттагӀа вий? Вийций хьо? ДоттагӀа вийций хьо се? Хьавел, мама, йор, хьавел. Хьога хӀама яхац аз. Хьона дика унах дер вар, хьавел. Хьавел, хьавел, хьавел. Хьавел, хьавел, мама, йор, хьавел. Хьо дика ма вий, нени. Хьо вутий цо, вутий? Массане цхьана ирваьв хьо цо, ирваьвий? Дер ирваьв. Цхьан саго цунца хӀама даь дац хьона, ший я из мо. Даь, ший мо. Хьо дика ва. Хьо дика ва, мама, гунех. Ади, мама, яхат беш хьабул. Дед Мороз. Дед Мороз. Ӏадика ювцал, массане цхьана дӀаювцал. Массане Ӏадика хилча. ДогӀа, догӀа да мегаш да вайна. Уф, Даьла возлу. Доацаш хий я. Ӏудан дани. Шин сахьата наха Даьла ший духьа. Из хий Ӏа ца хецаш. Цига балха со яхача, сона хьахетаргья, цу водоканале балха гӀоргьяр со. Аз хӀара дийнахьа шин сахьата хий аз Ӏохийцача. Хьажалаш. Наха доахан а, котам а, хьайбашта массайтта хӀаман мел дергдар из. Ӏалела ма чӀоагӀа маьл хургбар цу сага. Ва, са Даьла, Даьла ший духьа аьнна, шин сахьата цо из хий Ӏохийцача, Из дӀа мел кхаьчачун, ший байна бале даьна, нанна тӀера, дийна бале даьна, нанна тӀера, ший сина тӀера, бусалба наха тӀера, Даьла ший духьа арахчарна, унахошта тӀера аьнна, цо из хьадийлача, Ӏалелай, ма чӀоагӀа маьл хургбар цу сага, я АллахӀ, Даьла. Сога хьаделла аьнна дац яхаш вагӀар дош мичад? Хьан ала деза къонахчунга хий хьаделла? Мехка, юртага хий ца хилча. Я, дера хац сона, хьан ала деза из? Хьан ала деза из? Хьаделла аьнна. Хьаделла Ӏайха. Даьла ший духьа делла аз аьле, хьаделла. Эгӏазеха йис со, хӀанз долаш. Да, вар я, со ле юлелча, Дед Мороз ведар сона хир. Ӏадика хийла массане, маьрша дахалда вай, Везан Даьла. Маьрша боалалба вай арагӀа мел бараш, Веза хинна волча Дала ше. Унахошта къахетам йолча АллахӀо деза моаршал лолда. Опа! ДогӀан тӀадам Ӏобежар, хьажикъе. ДогӀа да шоана, ер ма гӀуз хохарча хӀамаш, но ер ма догӀа да. Ай, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба хьона, я АллахӀ, Даьла. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда, Везан Даьла.